Rimchaksoa sakantikon da·alni koborrangna, koborrangko parakatenggipa anga Barnabas Momin. Kan·donggipa u·iatani, na·a gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepe donatbo. Jedakode gitalgipa koborrangko ia channel-oniko man·sona gita. Da·alni koborrangko an·ching sulsul knae ra·angna. Meghalayani manderang load shedding ba bijolini kimitaniko chagrong tel·an ga·akenga. Maina a·dokna nangani kri bijoliko sokatna man·jani gimin, bijoliko kimitna nangtelaigen ine a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma kobor ra·tinggiparangna parakataha. Ia bilside bijolini obostarang adita nangkalbataha. Maina sorkari dingtang dingtang cholrangko dakenba ia bilside February, March jarangode bijoliko kimitna ba siatna nangjaha ineba a·dokni Chief Minister kobor ra·tinggiparangna parakataha. A·dokna bijoliko nanganio aro bijoliko man·ani dal·e dingtang grikani dongenga. Uni gimin bijoliko watanio adita nanganirangko dakna ga·akenga ine aganengon manderangni neng·nikanirangko komiatna sorkari joton ka·enga. Indiba bijoli chu·ong man·jani gimin load shedding-kode dakna nangaon ga·aktelenga ine Conrad Sangma kobor ra·tinggiparangna uidapataha. Uno miting ONGC Tripura Power Company-ni unit-rangko rang·gitik chipatani gimin, da·omangba a·dokni bakrangode bijoli siataniko chagrongna nangenga ine kobor ra·tinggiparangni koborko man·soaha. Indake ong·engon a·doko MECL-ni chagrongenggipa dingtang dingtang neng·nikanirangni bidingo a·dokni Chief Minister re·anggipa somaio New Delhi-ona re·angmiting somaio dingtang dingtang agency-rang baksa aro Power Minister baksa agangrikbaha ineba kobor ra·tinggiparangna parakataha. U·iattimgipaniko koborko man·sani gitade, Congress dolni dilgipa aro MP Rahul Gandhiko Parliament-oniko ra·galani gimin Mongolbar salo Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC-ni member-rang Shillong songjinmao donggipa Congress Bhavan-o jegalaniko daktokaha ineba kobor ra·tinggiparangna parakataha. Ia jegalani Congress Legislature Party, CLP-ni dilgipa Ronnie W Lyngdoh dilangaha. Aro iano Mawhati-ni MLA Charles Maknar, Umroi-ni MLA Celestine Lyngdoh, Gambegre-ni MLA Saleng A Sangma, aro gipin dilgiparangba bakko ra·angtokaha ineba kobor ra·tinggiparangko koborko man·soaha. Congress dolni dilgipa Rahul Gandhiko Parliament-oniko ra·galani gimin jegalataniko dakengon, ian a·songni on·gimin bilo pangchake mandeni agana man·aniko changpenganisa ong·a ine CLP-ni dilgipa Ronnie W Lyngdoh kobor ra·tinggiparangna parakataha. Batanggimin bilsi 2019 bilsio a·songni Prime Minister Shri Narendra Modi-ni gimin agangipa kattarangni bidingo Surat-o donggipa katcharini rai on·ani ja·man Seniwatni MP Rahul Gandhiko Parliament-o member ong·aniko ra·galatani an·ching nikna gita man·enga. Da·alni gittamgipa koborko knae ra·angskana. Meghalaya a·dok gimikni dam 2000 Anganwadi center-rangko tarie dam·na gita a·dok sorkari proposal-ko on·manaha ine Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Nongpohni UDP MLA Mayralborn Syiem-ni sing·anirangna aganchakaniko on·angengon ia Anganwadi center-rangko tarie dam·na gita gong crore 60 korosrangko hisapenga ineba a·dokni Chief Minister parakataha. Ia dam 2000 Anganwadi center-rangna bon·kamgipa hisapko tarie man·ahaosa chinga koros manchakode ma·sigen ine ua parakataha. A·dokni Chief Minister-ni parakatani gitade a·doko donggipa gimik dam 5630 Anganwadi center-rangoni dam 3641 Anganwadi center-rangkode sorkari niaha ineba koborna u·iataha. A·dokni dingtang dingtang songrango dam 266 gital Anganwadi center-rangkoba aro dam 547 Anganwadi center-rangko rikna gita a·dok sorkari proposal-ko on·aha ineba a·dokni Chief Minister kobor ra·tinggiparangna parakataha. Da·alni minggipin koborko knae ra·angskana. Batanggimin bilsi 2021 bilsini August 13 tarik pringbalo Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC bobil dolni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhieimko so·ote galchina gita sawa police-rangna ge·etaniko on·aha ine Mongolbar salo Voice of the People's Party, VPP-ni MLA Ardent Miller Basaiawmoit a·dok sorkariko sing·doangaha. Ge·etaniko man·jagenchim ong·ode darang police-rangan mandeko so·otna pa·jawachim ine anga an·tangde bebe ra·a. Iani bidingo dos gri mandeko sandijachina ba sorkarini ge·etaniko manigipa mandeko potrake dos galjachina anga mol·molenga ine Assembly budget session-ni bon·kamgipa salo ua aganangaha. Ian bilo ong·enggipa manderangni chu·sokgijaniko mesokani ong·a ine janapatengon ia a·selni bidingo sorkari kakket bisalko ra·bana nangchongmota ine VPP-ni MLA dabiangaha. An·chingde MDA sorkarini jakon ong·a aro iako an·ching gisik ra·na nanga ineba ua parakdapataha. Da·alni bongagipa koborko knae ra·angskana. Civic Action Program-ni bak gita Mongolbar salo 120 Battalion CRPF-ni sipairang West Garo Hills a·jani ning·o donggipa Batabari CHC aro Phulbari CHC-na ma·manti sana banani bosturangko on·grataha ineba kobor ra·tinggiparangna parakataha. Ia bosturangko 120 Battalion CRPF-ni Commander Pramod Kumar Singh, Second in Commander Anil Kumar Singh aro gipin officer-rang ia health center-rangna sualataha. Ia CHC damgniono mai dakgipa bosturang chu·ongjaengachim, uarangko sandienba 120 battalion CRPF-ni sipairang nokrataha ineba kobor an·chingpaniko koborko man·soaha. Chana bananio jakkalgipa man·anti bosturang jekai blood pressure machine, weight machine, hemoglobin testing machine, baby weight machine aro uandakgipa dingtang dingtang bosturangko 120 battalion CRPF-ni officer-rang Batabari aro Phulbari CHC-na on·grataha ineba kobor an·chingpaniko koborko man·soaha. Da·alsalni dokgipa koborko knae re·angskana. Sak 100 skigiparangna orientation program-ko re·anggipa March-ni 27 aro 28 tarikrango salgnina Turani District Auditorium-o ong·atangaha. Aro ia program-ko ong·atanio Advantage LR-ni founder Vincent Hilton, skigiparangni gunrangni bidingo agan talatanirangko on·angaha ineba kobor an·chinggiparangko koborko man·soaha. Ia program Project Star-ni ning·o West Garo Hills District Administration-ni gita Turani District Planning Office baksa nangrime ong·atangaha. Aro ia program-ni gnigipa salo West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe mongsonggipa sokgipa ong·e bako ra·angaha ineba kobor an·chinggiparangko koborko man·soaha. Ia program-ko ong·atanio West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner jinmana agan prakengon ia sal somairango lekka porako on·ani kamrang namen dingtangaha. Maina skang salrangode skigiparang syllabus-rangko matchotatna, homework-rangko ka·atna, porikarangko siatna aro uandakgipa kamrangnasa gisik nangbatachim ineba nikna gita man·a. Indiba ia sal somairangode aro mongsongbate Covid sajinmani ja·mande skigiparang aro chatro chatrirangni gisepo skie on·anio aro skie ra·ani bibalrang namen dingtangaha ineba parakataha. Ia program-o bak ra·gipa principal-rangna aro skigiparangna ja·mano Deputy Commissioner, District Planning Officer Windy G Momin aro Advantage Learning Founder Vincent Hilton nijakchi certificate-rangko sualeba on·angaha ineba kobor an·chinggiparangna parakataha. Da·alsalni bon·kamgipa koborko knae re·angskana. Mawlu Cherra Cement Limited, MCCL-ko tangchapilataina gita nangenggipa gong crore 200 korosrangko on·na man·genma man·jawa ine Mongolbar salo Voice of the People's Party, VPP-ni MLA Ardent Miller Basaiawmoit a·dok sorkariko sing·doangaha. MCCL-ara 1960 bilsirango Sorao a·bachengatgipa cement company ong·e a·doko gitcham batsranggipa aro damsa mangmang company ong·achim. Indiba ia company-ko chalaianio bang·en noksan ong·atako man·ahani gimin ia company-ko chalaie neng·nikanirangko chagrongna gita nangaha ineba ua kobor an·chinggiparangna parakataha. Iani bidingo assembly-ni question-ni somaio ia MCCL company-ko tangchapilataina man·genchim ong·ode, iako a·dok sorkarini Public Sector Undertaking, PSU dake rakkina man·genchim ineba ua kobor an·chinggiparangna uidapataha. Uni parakatani gitade ia a·dok sorkarini PSU-ara Sora aro Sambajorango songdongenggipa manderangna janggi tangani cholko on·gipa gitaba ong·achim ineba ua kobor taldapataha. Angni chanchiani gitade MCCL-ko sorkari gipin company-rang baksa bakrime chalaina tik ka·genchim ong·ode, ian cement company-ko gimataniona ra·baani ong·gen ineba ua assembly-o parakangaha. Iarangsan da·alsalni koborrang, knatimsoenggipa sakantikon mitela.